دوستان عزیز، امروز با شما نمیگونه طرز دوختی ورق‌نیک رو نشون میدیم. ورق‌نیکی تاجیکی. ما کاکتکای پیش گرفتیم. کاکتکای پیش برش 36، درازیش 26. کاکتکای پشت برش 32، درازیش 18. برای چی ما کاکتکای پشت مایداتر گرفتیم که کاکتکای پیش از ما بینش میبریم، ایش طوری ایش میبه کمترک، برای همین زیاد گرفتیم شه. و ماتریال برای ورق‌نیک ما ازی درازیش انیق نکردیم، ازی وقتی که پورا کردیم آماتر کردیم بعد ورق‌نیک میبریم. و پیشک میگیریم، دو تقسیم برابر میکنیم ای ما بینش. نمیخوای که کمتر کجالا راست میکنیم. از ما بینش دو تقسیم میکنیم. نمیخوای دو تقسیم کردیم. اگه موی را گرفته بالای هم میمونیم. با بالاش پشتکه میمونیم. طرفی پیشک برای چیکالونه که اینجا روی هم میبیویه برای مقا 2 سانتیمتر برای زیاد میگیریم. 2 سانتیمتر موید قوتی پیشک پشتک هست فروز نکردگیم. برای گردن ما 18 های ما دو تقسیم میکنیم 9 میگیریم شه. 18 دو تقسیم میکنیم 9 میشه. 9 میگیریم شه. چقدرشه 3 سانتیمتر میکشیم گرد و همخه با پیشک میبیم. میبریم اکن کتفاکا میزنه. پشتک یه طرف میگیریم با 3 سانتیمتر چقدر پیشه میزنیم. اکما این هر دی پشتکه اینم پشتکی ما یه دیدگش
пешака ба пуштак мечаспонем китфоша. намхе ишамам инҷа 2 сантиметр зиёда. дуғорӣ мекунем ша. булавки мезанем. ин тарафшо ҳам хеле медӯзем. пуштака мемонем ва тарафи пешашро на тарафи китфаш намхе монда медӯзем. мо ҳарду тарафро духтем, утюг кардем, шатарчик шудем, утюг кардем. ини дигари тараф. ин тарафш ки фурӯзӣ надорад, шох наместа. озмоятташа мегирем. ини камтара каҷалаштаги ада вақти тухтан рост мекунем ша. инҷашам камтарак пасту баландаштаги як метунем ки ба ин тараф тоб диҳем ки шумода маълум шавад. китфа ба китф рост мекунем. намхе акн маълум мекунем куҷо мо бояд варатника часпонем. ифи чен мекунем ба мучанқаи ҷашк шуда маъқулай. немиқа мекушем. немиқадар хуш метова. панҷ ним 6. мо варатника аиҷа наметкаша мемонем. аиҷа бояд часпонем. ҳарду тарафа мондем. ака ҷои наметка мондагӣ чен мекунем чанд сантиметре. круговоем хе сантиметра тоб дода 16 сантиметр немиқа. мо зира диққат мекунем. 16 не 17 мекунем барои чи ки иҷа дарз мебеву. ҳабдаҳани намиқадар меша. паҳмии варатника 8 мегирем. 8. ин тарафи пуша иҷои 9 мегирем. барои чӣ? барои он ки пушт ин тарафаш чиқир омадаги поён мекаша. барои инҷа поёна пушта калонтар мегирем. мо ира амсумерем намхе ва инҷаша камтара 1 сантиметр мебурем. ин инҷа роста мо камтар фигура метиҳем ша. агар шумо хоҳед ки варатниктон круглӣ биёяд, иҷора
кругли мегирӣ. Агар хоҳӣ ростак бия, рост мегирӣ. Агар кунҷдор бия, ранги мабори хеле 1 сантиметр, 1,5 сантиметр зиёд мегирӣ. Мӯйро мебарем, рост мебарем. Мӯйҷа рост накашидемша. Кидаша мебарем. Воротник мо қариб омода шуд. Мо ҳозир ба таи мошина медузем кунҷоша. мо кунҷа мебарем, дигари кунҷа мебарем. Ака мо иро ростана мекунем. Инам хел и тарафшам кунҷоша ба сӯзан мебарем. мо зира небр утюг мекунем. Баъд 05 мерем гирда ба гирд. Воротник мо тайёр. Мо иҷоша бо ярахи дига рафтем ки исус нарова. Воротники мо наметкае ки мондагием. Инҷа наметка. Инҷа наметка. Бо як бор мебинем ҳардуши чен будан набуданш. Хе, мемонем ира. То хӯрӣ карда ва мебинем. ҳардуши чен. Боз мо иро мекушем. Мекушем. Воротника мемонем дар ҷои наметка. Шумо метавонед ки аввал ба даст дӯзе, баъд ба мошина. На ҷои наметка мо мондем. Сӯзанро мезанем ва мерем. Лапкаи мебардорем вақте ҷода омадем. Воротника тоб метем. Бо лапкаи мебардорем. Мо наметкаи дигаришта, инҷа наметка. Воротника мебиёрем, булавки мезанем. Барои чӣ ки пасту баланд нашава воротники мо. Булавки задем. Ака тамом шуд, худо мерем. Ака мо дигар тарафи аз сари буташа монда баруш намхе круговой
کتف با کتف توغری میکنیم. اینجا بولافکی میزنیم شه و میریم هم طرفی پشت. بوجاشم کتفته بولافکی میزنیم. درز با درز شو. Bayısça دختر توپunu میریم. ای طرف تو ای طرف دختر با کنجوش دختر میبیم. ما که زیادیاشو میبریم. کنچه میبریم. و هم خیلی تیره کده چوب کده میریم. اکموی با طرف رستانکش میگردونیم. طرف پیشه میکشیم. کنچه میبریم. اکنون در تای ماشینو مونده 05 میریم. چند که وارد رفتگی و مقدر میریم. اکی طرف شو میدزیم. دیگری طرف شو. ما اکو زیره راست میکنیم. uçuk میکنیم یا همه جوشه. طرفی درونشه طرف بیرونشه ما uçuk میکنیم. بعد ورنیکه قطع کرده خوابونده با uçuk میکنیم. نگونه ایجاشه قطع کرده uçuk میکنیم. این طرف شم این طرف شم با دامشن شمید. نموی را uçuk کردیم. ورنیک جوی دا камера خصوص نمیتونه ورنیک главный. Акому طرف پایینشه 1 سانتیمتر محکم میکنیم. بلافکی میزنیم. و که گردیره میبریم از دقت میکنیم. از این ورنیک کشیم. این طرف راست میکنیم. اهمیتی که کتف با کتف باشه درزش. راست میکنیم شه.
кокеткой пышта мебарем. دوزده سانتیمتر دیگه کتفی پیشم میگیریم خیلی. نمیگو نه ککت کای مامو داشت.